Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggwá añára onorar muúntu noya kelas ot aijja tai sobok loi házir óiyum. Te acá gorór modde onora beggún dil mon di cúndor gorí diyan di saiba. Ar e video ga beci focus gorí, especially hás gorí banador de kiyólla hoilé, zenne niki noya kelas or fuain e bosór board exam dibo, e fuain olla kessú faida óibo, endilla mone gorí añára video ga banawar. Endilla añára aijja sobok ore cúru gorí. Sobok ot foila cúrute ki hoilé, ekkán time mazé kinsi miya, endilla kinsi asé de dui dhoilla. Kinsi re uggwá de Yasin Neking, ar uggwá de Iracen Neking. Endilla Iracen Neking ore añára English or mazé rational number en buli hoi fari. Abar Iracen Neking diba asé, Iracen Neking ore añára English or mazé hoóde irrational number en buli hoi fari. Zodi Iracen Neking or mazé, yabala Iracen Neking ore bála gorí buzí falla buli ore, Iracen Neking ore no foitte añára kessú age Iracen Neking ore babote modot gorí falla, Iracen Neking ore buzí falla buli ore, ar uddin king ore zana foribo de ki ki hoilé, foila cúrute de tobbowa king. Endilla tobbowa king kiyóre hoó? Añára din di ar ek fañs cót kelas ot foijjí din dila asé. Tobbowa king kiyóre hoó hoilé, añára tobbowa king or mazé foila cúrute añára zani de, one, two, three, four, five, six, hádi fang, endilla zat tákibo. Ofuranti zat tákibo. Endilla king beggún ore añára tobbowa king buli hoi faijjum. Yaba zai, yó dui lombor or mazé. Dui lombor or mazé de abbiya king miya. Abbiya king kiyóre hoó hoilé, tuñí yá tuli diyóre yá, tuñí yá cóo one, two, three, four, endilla hádi fang ki gorá táibo, yá zat táibo. Ofuranti zat tákibo, endilla king ore hoó añára ki? Abbiya king. Añára attú mone raká foribo de ki hoilé, abbiya king or mazé ebbe cóñço uggwá tákibo de onno hoilé ebbe tuñí yá. Abar de, tobbowa king or mazé ebbe cóñço onno hoilé one, one óiye de ebbe ki uggwá yá, ebbe cóñço uggwá. Tobbowa abbiya king or mazé tuñí óiye de ebbe ki uggwá yá, cóñço uggwá. Endilla tobbowa king ottu do abbiya king or mazé ebbe dhoóñr hoiyóre hono king nai. Din bór din di bosór zatte zedún zedún mone hoó, zedún zedún lekíte mone hoó, edún edún añára ki gorí felaijjum, lekí felaijjum, tarfore añárattú bol fori zaibo, tarfore ki no furaibo, leká no furaibo. Endilla Allah taala kimbi, kimbi kiyóre hoó, kimbi re English or mazé integer en hoó. Endilla kimbi re ki hoó hoilé, kimbi or mazé asé de uggwá de anno kimbi, anno ar uggwá de appon kimbi. Endilla tuñí yá anno kimbi, appon kimbi, inore fong gorí hoiyum de ki hoilé kimbi. Masal, tuñí yá plus one or minus one, plus two or minus two, endilla hádi fang ki gorá táibo, zat tákibo. Endilla king inore añára kimbi en hoi. Ar uggwá de appon king. Appon king oddo dhatama king. Añára appon king, appon king example, 1 by 2, 3 by 4, 5 by 7, hádi fang inore añára ki hoi fari, appon king hoi fari. Te decimal number, ar uggwá de dhatama king, dhatama king kiyóre hoó hoilé 0.5, 0.7, 1.875 example endilla óibo, inore añára ki hoi fari, dhatama king en buli hoi fari. Yala dhatama king, bade kimbi, abbiya king, tobbowa king. Yala zedún king niki asé, in beggún ore añára Iracen Neking hísabe ki hoi fari, te mek gorí fari. Endilla Iracen Neking ore añára aró deeply zani falla buli ore, añára Iracen Neking ore añára ki gorí, cúru gorí. Añára Iracen Neking kiyóre hoó cúndor sai. Iracen Neking kiyóre hoó hoilé P by Q punzeng. Mane añára P by Q punzeng zodi no hoi de óile, appon king punzeng fin po biya nai do king miya go, Iracen Neking miya ho ko di. Appon king punzeng loi zodi niki dahái faribo. Ze king unore niki appon king punzeng loi dahái fare, endilla king unore añára Iracen Neking buli hoi fari. Mane appon king punzeng mane ki hoilé zodi P by Q punzeng hoi de óile P hoi diba pai hoi ya. P hoi diba pai wei, Q hoi diba pai siya. Ella pai wei do pai siya asé endilla punzeng loi dahái fari de, en óile ibar añára ki buli hoi fari? Iracen Neking, Iracen Neking buli hoi fari. Endilla example zodi hoi de óile, example uggwá 1 by 2 ya. 1 by 2 ibar añára uggwá Iracen Neking hoi fari. Kiyólla hoilé one hoi diba loi ki loi Q tu gorá P. Iba hoi de Q zat gorá. Ella óile P by Q punzeng oi. Zodi endilla appon king punzeng loi dahái fari de, en óile ibar añára ki hoi fari? Iracen Neking buli. Example sai de óile, example uggwá two ya. Two hoi diba Iracen Neking hoi faribo né? Example Iracen Neking hoi faribo né, no faribo, em futa nite. Two hoi dibar age sinta goriba, two hoi dibar tole añára ki di fari de hoi fari? One di fari de hoi fari. Example tolottú zodi hono uggwá ella ki giyar mazé one di fari de óile iba yó de ki punzeng ot boinne? P by Q punzeng, iba mazé ki hoi za boinne? Zodi endilla appon king punzeng loi dahái fari, iba añára ki hoi fari de Iracen Neking. Añára de ar uggwá example sai, 1.5. 1.5, 1.5 hoi diba Iracen Neking ore añára sai. 1.5 hoi diba Iracen Neking ore ot faite age añára 1.5 hoi dibare appon king punzeng loi dahái fari né sai. Mane 1.5 hoi diba añára appon king punzeng loi dahái fari. Mane 1.5 tenga by 10. Tata mata nerawa. Ibar zodi añára aró accon punzeng loi dahái de óile, 5 นาฬิกา se 5 ทุ่ม se 5, éle óile 3 by 2 óiye. Éle óile 3 by 2 hoódde íba, éle 1.5 hoódde íbare, añára óde ki banai faijjí? အပိုင်းကိန်း ပုံစံ banai faijjí. အပိုင်းကိန်း ပုံစံ banai íba óile, éle óile íba uggúa ki, တာချီလိတ်ကင်း. Zodi añára areggúa sai de óile, example, minus wala gún no óibo, holla ailla no óibo, minus wala gún example, minus 3 by 2 óiye. Zodi minus 3 by 2 óiye, óde íbar maze óde ki banai? P by Q ပုံစံ banai. Añára no óibo de onno angle óile ki deba laibo? Zodi P by Q ပုံစံ loi dahá faijjó, Q uggúa cúde ki no ówa foribó de? Zero no ówa foribó de. Endilla óile ki no óibo de? တာချီလိတ်ကင်း no óibo de. Ela de añára to already íbar maze óde minus hotá deri. Endilla minus táile somosya nai, minus óle ógoi, plus óle ógoi. Endilla အပိုင်းကိန်း ပုံစံ loi dahá faijjí, íba añára ki faijjí? တာချီလိတ်ကင်း faijjí. Tóile ala တာချီလိတ်ကင်း mar gotá sá de zero. Zero တာချီလိတ်ကင်း ói faribo né? Tóile zero တာချီလိတ်ကင်း ói faitté, ói faribo né, faribo saite, óde zero hoódde íbare yó añára óde ki loi dahái fari? Zero by one enggori dahái fari, hono somosya nai. Añára de íbar maze hoiya asé de keén hoilé, ပိုင်းခြေ zibá asé, Q zibá asé, íba ki ói no faribo de? Zero ói no faribo de. Mani P zero ói no faribo en no hoó, Q zero ói no faribo en hoiye de. Mani ela de íbar maze tolottú tóile one ódde óile ပိုင်းခြေ zero no, ပိုင်းခြေ zero no, en ódde óile zero hoódde íba tóile ki ki na? တာချီလိတ်ကင်း. Añára areggúa de တာချီလိတ်ကင်း miya, irrational numbers. Mane တာချီလိတ်ကင်း kiyóre hoó hoilé, အပိုင်းကိန်း ပုံစံဖြင့် မဖော်ပြနိုင်သော ကိန်းများကို တာချီလိတ်ကင်းများဟု ခေါ်သည်။ အပိုင်းကိန်း ပုံစံ loiyóre dahái no fare de endilla king ókkolore en hoó de. Foila uggúa añára တာချီလိတ်ကင်း diba hoiyilam, íbare hoilam de ki hoilé, အပိုင်းကိန်း ပုံစံ loi zeén dahái fare, P by Q ပုံစံ loi zeén dahái fare, e king inore añára တာချီလိတ်ကင်း en hoilam. Toi တာချီလိတ်ကင်း kiyóre hoó hoilé, zeén añára အပိုင်းကိန်း ပုံစံ loi dahái no faribo. Foila hoiba añára P by Q ပုံစံ, P by Q ပုံစံ íba añárattú ki gorá no zaibo? Dahá no zaibo. Endilla king ókkolore añára ki buli hoiyum? တာချီလိတ်ကင်း buli hoiyum. Embole တာချီလိတ်ကင်း example, uggúa pi, pi or tempu hoódde íbare añára ki gorí no fari? တာချီလိတ်ကင်း, အပိုင်းကိန်း ပုံစံ loi añára ki gorí no fari? Dahái no fari. Endilla root 2 asé, root 3 asé, endilla root 5 asé, iín óibo gún ki ókkol? တာချီလိတ်ကင်း ókkol. Tóile añára တာချီလိတ်ကင်း ore keéngori ottáiyum? Root 5 óibo, root 3 óibo, keéngori ottáiyum? Ar de no óibo de, maicá root 4 de no óibo. Root 4 ki óibo? Root 4 ki တာချီလိတ်ကင်း óibo? Engori añára keéngori ottáiyum? Cúdu root tákile ki တာချီလိတ်ကင်း óibo? No óibo. Root tákile တာချီလိတ်ကင်း no óibo. Tóile añára zodi agor ancto class ot foijjí de endilla sai, añára root ólla honnán beci beci. Root 4 hoódde íbare añára engori fari. Root 4 hoódde íbare 9 no lile, embole root or bútore añára zani de dui óile uggúa, apre óde root or bútore lile ki? 2. Embole 2 hoódde íbare uggúa ki king, tobba king, abje king. Embole abje king hoódde íba uggúa ki ói zagói, တာချီလိတ်ကင်း ói zagói. Embole íba တာချီလိတ်ကင်း ói no faribo. Ella asé root 9 asé, root 9 hoódde íba 3 nile, root 16 asé, root 16 ottú nile 4 nile, root 25 asé, 25 ottú nile ki nile? 5 nile. Embole root 4 baade 9, 16, 25, 36. Zeén niki king asé, inore ki hoó en hoilé añára, inore နတ်ထက်တည် king buli hoi. နတ်ထက်တည်, နတ်ထက်တည် king, English ot tóile perfect square en hoi de. Mane perfect square ziín asé, inore perfect square king ziín asé, နတ်ထက်တည် king ziín hoó, e king inore añára root ot golai dóile añára uggúa de ki faiyum? တာချီလိတ်ကင်း faiyum. Embole honnán dóri no faiyum, embole example añára root 3 re sai. Root 3 re añára honnán mazé duwá koi gori no faiyum. Asole duwá koi gori no faiyum. Asole bole root 3 hoódde uggúa ki king? တာချီလိတ်ကင်း. Embole root, example root 20 sai. Root 20 sai. Embole root 20 hoódde íbare añára koi gori fari sai, duwá endilla hono duwá, de hono duwá mura goille fare, fare endilla sai, asé na sai. Embole añára íbare လေး ငါး နှစ်ဆယ် hoi faiyum faille. Embole လေး ငါး နှစ်ဆယ် hoile 4 into 2. Embole duwá kuri lam tin nela na fari. Íba añára fare de nela fari. De no dóile 4 la buli añára 2 nela fari. 2 root 5 en hoi fari. Ó de añára tu fitottú ki táizer goi? Uggúa တာချီလိတ်ကင်း hoódde óileyo, ar uggúa fitottú ki táizer goi? တာချီလိတ်ကင်း táizer goi. Embole íbare añára ki hoi fari? Embole တာချီလိတ်ကင်း no hoi, íbare añára ki hoi fari? Embole တာချီလိတ်ကင်း hoi fari. Toi aró example sai dóile, example root 26 en hoi ya, root 26 en hoi. Embole root 26 ibare yó añára ki loi nela no faijjum. Mane root 26 hoódde ibare de hono duwá king loi ki gori no fare. Ya gori ekku dilam, ya gori no fa. Example root ibare añára kessú di no faiyum. Añára ibare ki loi fari, embole 23 လီ, 23 လီ 26. Embole añára tu hono duwá loi nai, ar ibare añára ki gori no faijjum. Nela no faijjum. Embole zeén niki တာချီလိတ်ကင်း asé, ei တာချီလိတ်ကင်း inore ella root or bútore golai dóile añára root inottú direct ki gori fela no fari, nela no fari. Inore တာချီလိတ်ကင်း buli hoi. Embole añára zodi conclusion gori hoi, zeén niki perfect square asé, နတ်ထက်တည် king zeén asé, ei in baade ar ze dugun king asé, inor mazé root de dóile 1, 2, 4, 2, 5, 6, 7, 8, 10, 11, endilla king inor root táke de óile e king inore añára ki hoi faijjum? တာချီလိတ်ကင်း en hoi faijjum. Incállah, añára next video mazé abar añára dola óiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.